Изеннер, сірернең хада Сибдей Том. Мин амды пу кӧрігні чарыдып пасчам хыдат тілінеңер. Хайди мин ӱгрен парчам аны. Мин тілеен полғам аймах пасха информацияны, ютубта, интернетте, кӧп-кӧп анда ӱгредігліг уроктар пар, че мин чоохтам хайди-да, кӱстенчем ӱгренерге англия тіл пастыра. Ам табылғам андағ кізі, мында сизінгенде пу хыдат тілінің, аның тӧреен тілі, я, и ол англия тілін чоохтанча. Англия тілінең амды ол ӱгрет парча пасха улусты. Мин дее мында табылғам пу каналда, я, мындағ каналлар, паға тӧӧй каналлар пір ле нимес, че мин сағам пу кізінің, я, Харбин Мандарин теен каналдаң хоостыра ӱгрен парчам хыдат тілін, пастағы уроктарын анаң аларым. Че кӧр полалар, хайди ол мында чоохтап парча, ниме чоохтапча. Мында анаң кӧрчезер introducing yourself, я, ну, постыңар хайди, ну, ниме чоохтирға кирек, я, чарлирға пастағы мындағ сӧстерді, ниме ӱгренерге. Hello, I'm Yi Shuang from harbinmandarin.com. If you're interested in learning to speak Chinese, please subscribe to our channel on YouTube and visit our website. If you're interested in private Chinese lessons to accelerate your learning, I recommend you sign up for one-on-one lessons on our website. Today we're going to talk about introducing yourself in Chinese. Now, first of all, as you may know, Chinese is a tonal language. Мында ол ам чоохтир хыдат тілінде хайдағ, аны хакаснаң чоохтаза, ӱннер пар, я, ӱннер сині. Хыдат тілі ол ӱнніг тіл. Ӱнніг тіл, я, тон тіпчелер орыснаң, я. И ол ӱннернің аймағы пар, и ол мында ам чарытча аны. Хайдағ ӱннернің сині пар чізе. That means the tones you use when pronouncing a word can change its meaning. Mandarin Chinese has four basic tones. Мында ол чоохтапча, ӱнінде пар тӧрт ӱн, пу ӱннеглес, иди тирге кирек неке, я, тӧрт аймах ӱн пілдіріглері. High level tone, ma. Я, мындағ кӧні ӱннеглес, я, кӧні а, а теені. The rising tone, ma. Кӧдіре ӱннеглес парчатханы, я, ма. The falling rising tone, ma. Анаң тӱзіре паза кӧдіре парчатхан ӱннеглес чолы, ма. Мин мында сабыдардым, чын полымча, ниме, кӱстенчем чоохтанарға, хайди ол чоохтанча, я. And the falling tone, ma. Паза тӱзіре парчатхан ӱннеглес, ма. There's also a fifth neutral tone, ma. We'll cover. Я, паза пір тон ол, ниме, тын хоостыра, тын тастабызарға, ма, ма, я. The tones in detail along with more examples in lesson 2. Мында ол чоохтапча, я, ікінҷі изері паза пір урогы полар, я, ӱгредіг, анда ол толдыразына чоохтапча. Мында сынап таа сірер кӧрчезер, ікінҷі урогында, я, мында мин ам аны хыймыратчам. Анда ол чоохтапча, хайдағ анда ӱннеглестері пар. Мин хакаснаң ӱннеглестерім тон теен нимені. Introducing yourself, you might want to talk about your name, your nationality, your occupation, and so on. So, let's begin. Я, ну, ам кӧр кӧрелер, хайди ол чоохтанча, мин мында, ну, англия тілінең пілістіг, мин санапчам, кем кӧмес-кӧмес хырығы пілче чізе. My name is, я, анаң андар, я, ам кӧр кӧрібістер, хайди хыдат тілінең hello сӧсті хайди тир. Let's start with how to say hello. Изен теен чізе. Hello. 你好. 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 Анаң пу сӧсті ол нинҷе-нинҷе хати мында хатир. 你 means you. 好 means good. Я, 你 теені син теені, ол местоимение пар, я, син тіпчеткені 你. 好 теені чахсы. Чахсы. Син чахсы. Хакаснаң чоохтирға, я. 你好, син чахсы. And when we put these words together in Chinese, it means hello. Please repeat after me. Я, амды тіпче, мин соомҷа мында чоохтаныңар. 你好. 你。 你好。 你好。 你好。好。 你好。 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 Hello. 你好。 My name is 一爽。我叫一爽。 一爽，一爽。 我叫。 我叫，我叫。 一爽。 一爽。 我 means I. 叫 means to be called. Я, 我, мин теені, я. And 一爽 is my name. So together they mean I'm called 一爽 or my name is 一爽。 我叫一爽，我叫一爽。Иди пол парча, я. And if your name is Tom, you would say 我叫 Tom. 我叫 Сибдей. 我叫 Сибдей. Минің адым Сибдей. Now please repeat after me. 我 我 叫 叫 Сибдей. 我叫 我叫 Сибдей. 我叫 我叫 Сибдей. 我 我叫 我 My name is 我叫 Сибдей. I'm from China. 我来自中国。我来自中国。我 means I. 来自 means come from. 来自，来自，来自。 中国 means 中国，中国。 China. So together they mean I come from China or I'm from China. Please repeat after me. 我来自 我来自 中国。 中国，中国，中国。Хыдат чирі, я? Хыдат. Мин хыдатсым. 我来自中国。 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 我 我来自中国。I come from China. And if you're from America, you would say 我来自美国。 美国，美国，Америка，美国。我来自美国。 我来自美国。 我 我 来自美国。 我来自 我来自美国。 Мында, кӧріңер, ол піди прай чоохтанча чізе, аның соонаң піди нинҷе-нинҷе анаң хатап пу прай нимелерді адирға чарир. Мин прай кӧзітпеспін пу нимелерді хайди чізе, мында сірер килезер, кӧр поларзар, кӧрігде кӧрчезер, я, Харбин Мандарин теен ниме кізі, аны ютубта таап аларға чарир, и анаң мында ағаа пазын саларға чарир. Ну, пір сӧснең чоохтаза, мин ам пу сӧстерді ӱгренем, мин ӱтін, я, мында мин пілдістіг, пу кӧріг пасчатхан аразына кізі пір саңай ол сӧстерді ӱгрен полбас, че, ниме, оңдай кӧзіт пирдім, чол кӧзіт пирдім, хайди ӱгренерге, постарың килезер, ниме дирзер. Че пір саринаң пу кӧрігнің ӱн тӧсте кӧрізі, ниме мин аны пасчам. Хада ӱгрен кӧрерлер чізе, мин дее хайда-да кӱстенем, пу пілдістіг мин ӱгренерім, я, пу сӧстерді. Хайди табырах ӱгрен поларым, аны пілбинчем, че кӧместең, кӧместең хайди-да пу киректерді хайди дее идерге килізер. Че ам ис кӧрерлер хатап. 是学生。我是学生。 Мында кӧмес алынзар кірібізеңнер ӱгретчі теен сӧсті. Амох мин кӧмес хатабызим. 是学生。我是学生。 我是 我是学生。 学生, студент. 我是学生。I'm a student. 我是 And if you're a doctor, you would say 我是医生。 Я, мында прай мин анда ӱгретчізім, мин студентпін, мин имҷібін, я. 我是医生。 医生，医生。Но пір чӱзінең чоохтаза, сірер таап аларзар пу кӧрігні, я, Харбин Мандарин теен кізінің кӧрігін, мин мында кӧмес-кӧмес. Self in Chinese. If you find this video useful, please like it and subscribe to our channel on YouTube. For more information about our lessons, please visit harbinmandarin.com. Thank Я, мында ол реклама ит парча позының сайтына, harbinmandarin.com чізе. Ну, кемге хынығ, кӧр поларзар. Мин зе позыма мыны пасчам, хатап-хатап ӱгренчеткен чолымны кӧрерге чізе, хайди мин ӱгреніп алам паза нинҷе, хайди табырах чізе. Пу сӧстер дее ам мағаа килзер, ам компьютерге киліп пазарға, анаң оларның чоохтанчатханын истіп, хатап-хатап чоохтанарға нинҷе-нинҷе хати. Че алғыс ползын, кем пу кӧрігні кӧрген, я, ӱгреніңер, хада ӱгренеңер хыдат тілін, мин хыдат тілі ойлы тіл нимес, но хайдағ даа полза, анаң ӱгренче пар. Че сірернең хада полған Сибдей Том.